Ready? Sing! Nasa na ano? Apoy. Jewel! Happy birthday to you. Saan ba may birthday? Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday! Blow the candle! Blow! Kunwari! Magshot. Kunwari lang! Blow! Isa pa. Isa pa? 1, 2, 3! Nangyari lang. 1, 2, 3, blow. Yay! Ata na yan. Kuya, may master po lang na ako. Ah, sige, i-cut mo na, DJ! DJ! Birthday! Naglaban kami ng cake. Ate, tissue! DJ yung tissue, oh! Ah, come on! Cut the cake! Okay, grupo kayo. Dali, doon ka sa likod at matangkad ka. 1. Saki, tabi. Bakit ako? Hindi kasama! Ano mo ganyan? Hindi ka bata, umalis ka dyan. Guys, kita Bigyan mo ng Umalis ka konti. dyan. Tingin mo. Saki. Ay, di ba? Ang tukol! Sige, Zaki. 2, 3. Hindi makakita yung anak ko. Oh yeah, I can see it. Parang Jewel. Ay, cut na! Cut na! CJ, ha? Bilis, cut na! Cut na! Slice na! Slice na! Sige, yung birthday, celebrator! Si Ate Ella magsiserve. Oo. Anak, palit lang sa akin, ha? Diet ako, anak, eh. Yaya? Pakakuha ka ng tubig. With ice, please. Tea. Yaya, bakit di ka naka-uniform ngayon, ha? Yaya? Yeah. Jewel. Smell. Zaki. 1. Zaki, tabi ka kay Jewel. Dali. Lalobat na ako, eh. Yan. 1. Ella, mabang. Ayan. Oop. Ayan.